How many times? Skål skal barnes, sådan. Skål skal barnes. Tak, man. Tak. Hæ? Det er pisse, der barnes. Hæ? Hæ? Så tak, man, Nina. Kom der til næsten. Kom der til næsten. Hvad så i videoen? Banam sa ululazan sus ululamin banda ingo Salima ini ikin biyive nje okanye ngibone ukushesha la video phakathi kwenu yenze ngikamu yenze Intini? Asaphuma ophuma nesitolo. Makhaya igama lami Samuel Flans line producer ne director ka Icebo season 2. Sanibonani ekhaya igama ngundileka ngwakazana ngi-co-producer ne-director ye-Icebo season 2. Icebo season 2 is based on high school yaseSilulo Township. Negama lesikole iSilulo High. So esisikole oqala into is positive. Kuyapaswa passing rate high yonke into encapha, but the only thing ebetha lesikole is corruption. Kusukela ku principal uthi government body. So obuqhobolo buya to a point yoba lesikole kufuneka sivalwe ngoku based on events ezenzeka phaa kwesasikolo. Ubone so ke urhulumente uyangenelele ke ngokuba noko ayizonjongo zikarhulumente into yoba ubuqhobolo lube into ekhona. Okay, useason 1 noseason 2 unomehluko kuzona zombili. Useason 1 kufocusa kakhulu kwi-township, but useason 2 usesikoleni iSilulo, ilapho kuzobe kufundiswa khona yonke lobuqhophololo obukhona obenzakalayo kuleso sikole saseSilulo. So ke sisebenza sibathathu kule film as producers ne directors which is now Samuel Flans nosisi Queen. Yeah. Undileka. Omnye wethu akekho lapha samabekile kancinci uNosiphiwo wena. Hey, sanihleka nina lento. Ndiyayibona ba nihleka ibimbi into. Awuyeke wena into zakho zokutabana eqoko sisuzana zokutabana bakho apha. Miyeke manje miyeke sibuko. Uthina kamteni ubanje icona bona bosses. Ndithi man ndihamba apha ngendlela. Uthi gqilo mfana urusile manje bona irusile apha lento iyamfletela ikhomba hayibo yombe wami nje lena. Hey, ayona le moto egibela. ayizonto zakho uyamazi ulinda izinto zalezinto. Hey. Nawe nezitori zakho. Haya usiyeke Linda ngeke no. Alo sesingigalela yethu Miss Khumalo. Oh okay, Hendrix. Oops. Ngonyama. Xobekaya. No. Yalazi ixesha bangibani 5 to 8 nibhiza abaliyahleka kumnandi nini. Shut up. Yeka nophendulana nami wena. Khumana. Uthembe kangaka? Abantwana bayaqala ungena mhlekazi naba kusafika abantwana kwangoku. Andiphinde ukuthethe na. Into baba abantu bayaqala ungena ifuni kodwa mabafike liphezulu classini man. Zonke back to class. Maziya. Saxolisa mhlekazi.
Well, according to firstly, ndingugcobani igama wabamnqetha. I play Mr. Nkonzo on Icebo season 2. So to answer umbuzo wakho ne experience a bit different because I've never imagined myself playing Tishala. So ibi experience enemfundiso in fact, and then I felt ukuthi ngokwe storyline is irrelevant because zizinto ezenzeka kwizikolo zaselokishini sizidepicta phaa ku-Icebo. Mna zange ndibe ngutishala. Anyway ngilonwabo ncinci lona. Yeah. Ndidlala irole ka Mr. Sibuko. Apha ndijikiwe ndayitishala njengoba wonke umuntu esazi ke bana kwezinye iifilimu hle nje ndingutsotsi Zola thina ndayodlala udetective kuloyiko the series. So andifuna uqoka andiqhelani nento yobana ndibe ngumntu sentsho ogrand. Used into bana ndibe ngulova umoshi. Ndiyakholwa ukuba hle nje aggressive. Yabona napha xa ndilipolisa phaa kule film lela polisa ingathi ndongo liyathanda nobetha yabo linengxaki nosikizo. So indiguqule mandangomnye umntu. Igama ngifikile wakononjenge ndikuyicebe as-student into endinothi niyilindele babukeli kum as an actor fanele nilindele into yoba like uhlobo thina abantu ezabafundi esifike sibe inhlupho ngayo kuba kootishalakazi nootishala yonke le nto like ndingathi like currently nibona uba istate sinjani and ezikolweni akumanyelwa into ze-social media, so yinto endinothi niyilindele. Bukeli Edison Dube lo ndisi-student kule film izawudlala kuthiwa Icebo and si-student phaa. Into endinoyilindela ngam si-student esiphendulana neemisi kanje bo shisa neemisi abantwana abangenambeko Icebo lingesikolo apho kukho kugcwele i-corruption khona itishala zakhona neemisi zakhona ezithile. Ngaphandle nje kwalento busoyivile phana emithingini into yokubana like abakwazi ukuthatha for le post sizo advertisewa external. Leyo nto iyangixaka mina ukuthi angazini isizathu salo. Kwaphela bengisebenza nesikhathi eside niyangazi indaba kuzomela izi-advertise external ngibe ngikhona mina. Eish, yazi nama understand. But ungumuntu olungileyo kwasawena. Futhi umsebenzi wakho uyawenza. Ndicinga uba mina ndingaba nalo icebo layo yonke. Ndingasebenzisa amandla wami for ukunceda. Kodwa nami ngizodinga something from kum. Something from kum? Yeah. Into enjengani? Uyayazi wonke umuntu against wena. Mhlawumbe noma sidatha imali incwadi zabanye ngoba singazenziyo zisitudents. Oh mngani. Lapha into zabantu abadala. Where's the video? Oh, you're doing wonders. You're doing the most. Okay. As a crew, Icebo season 2 besiplana sisaplana ukuba sishude like 100% esikolweni, because you'll find that most of films iba ngu 80% mhlawumbe esikolweni, then 20% township face lifestyle yabo bantu. So thina sisaceba masike sinento different kubona ezawuvela esikolweni oko like 100% versus zonke za events zapha esikolweni. But then yeah, ziba khona most challenges xa wenza into. So like we find that sometimes asibhukishe isikolo for a shoot, kuqala isikolo asibhukisha sithi sedwa yabo, ziba khona events ezenzekayo esikolweni into ezifana nemibutho nezo mhlawumbe imitshato kanye graduations. So thuba le shoot yethu ke ngoku ibihamba isibethe kanti sometimes because
bese mhlambi go time frame yethu siqhuma mhlambi sawushoot about 16 scenes ubone but singakwazi siphele shoot ezimbalwa so yeah yenye yezinto eziyasibetha leyo yeah isibethile kakhulu kangangokuba bekumelele bese sizijenele ukuthi sizoqala ngomhla ka-3 sibe nama-episodes so manje kwaphoqa ukuthi ngesakwazi ukuthi sidlale Monday to Friday so manje siwakhathile amanye sizodlala ngoDisemba amanye mase siyabona ukuthi ngoJanuary sizodlala kanjani kodwa manje ngoDisemba sizodlala every Monday. And action. Igama nguSpecial Mhlongo, uSpecial fan wakwamhlongo. Nami ngipha kucebo. Right guys, igama lami nguNihle fan uDaimani. Nami ngikwi-party feelings actor Icebo nizambona pha. Hello guys. Mina igama lami ngisaleza Dadase. Ngizo-actor kwiCebo. Molweni igama lami ngibondela Thongo, ingandindela kwiCebo. Hi Mzansi, igama lami nguSimamkele Mnguni. Okay, like the experience personally kwiCebo was great since it was my first time on TV. Like it was great. That's what I can say. Mna ngiyaqala uba on TV but experience engiyifumene kwiCebo was very great and exciting. Mna ndifunde kakhulu kwiCebo like ngisebenze like nabantu abaright bamthanda futhi funde kakhulu and bengiqala like uba kwi-TV like bekumnandi ngizo-expect abakwiCebo nakwi-scenes Mna guys ngathi iCebo lifundisa izinto ezininzi ezilapha elifini so mna ndifunda kakhulu phayana and futhi le nto yenzeka apha kwiCebo le yenzeka apha kuthi apha eKapa kuyo yonke indawo so iyafundisa. Mna ndi-experience izinto ezininzi since ndikwi-Icebo. I've never been on TV before ibili xesha lam lokuqala but ndiye ndadibana nabantu abalovely and then yonke into ibe right. I've learned a lot. Mr. Bhuzi, ndicimba mnumzana unamanakane ngokuba kutheni ndilapha nje ndithunyelwe idepartment siyibonile le video futhi ke asiyithandanga into yoba sibone umntwana wesikolo esenza into emasikizi ngona hlobo. Manyathelo mani njengenqununu osowenzile ukukhombisa ukuba le nto bekufanele ba ayenzekanga? Ndiphezu kwayo le nto nangona ke ndathetha nomfana ndizoyilungisa yonke. Abantu abanjengawo badla ngokuluza umsebenzi wabo. Ngicela ngiphele ixesha nje uncinci nje ngizoyilungisa ibe right yonke le nto. Zidlulile insuku le nto ithendile nakumaphephandaba kuyaziwa kufundwa ngale nto leyo ke engenhlanga njengenqununu wena into ebekufanele ba ayenzekanga kwasekuqaleni. Emveni koko insuku zihambile but still akukabikho manyathelo wena osowenzile. Sinathemba nakukhumbula kuthe lapha olintsango noma lapha sifuna akoselokushila kusesikoleni uyotana lenjalo wena kusekhala ngozidabani mfiki kubanisa abantu bosinathemba samxelela uprincipal le nto yenza lapha esitoilet endawo yochayela intsango le nitheni ngingixelele uprincipal nophuma besikoleni zawungekugidini sigcwathe lokho ngaqo isiqoma simbane lelo imalayo ngenyawo ngaphambi abazalo zonke lo nami lethi go besive kuzidlala let's go Molweni babukeli ekhaya ndinguLuvuyo Storm Somkhenkce the-actor abantu nguSinethemba kwiCebo ngiba esigela bandibiza abantu nguSticks yabo i-role endiyidlalayo kwiCebo bendinjeya bengumntana onjeya e-high school yabo but bendinochatha yabo but ever since ke singabantu abatshintsha be-evolvayo sizamele uba bangayilandeli abantwana baza emva kwethu i-characters ezihambeleyo ingaske babe nehlobo bezabo
interacta ngalo bangenze izinto bezisenzeka ngexesha lethu. Yeah, thank you. Okay, molweni babukeli. Igama lami ndingumfundi wayile Dosta. Bendidlala indawo ka-Remember Nkumbulo kwi-Icebo and ndi-enjoye kakhulu because bendiyi-light estoti esikolweni soloko iphethe ii-drugs. And ndi-encourage abantwana abancane uba ayikho right into yoba usebenzise iziyobisi esikolweni ugezele nootishala, ngoba laa nto uphethe uzibona sowusengxakini uba ungafuni ukuba kuyo, mhlawumbi kwenzeka uyeka isikolo ube uxotshiwe esikolweni, ujike kusolo tishala kanti ibinguwe oberongo. Molweni sanibonani Tungalanga. Ngu-Icebo kaMatombela ke benana lona odlala i-character ka-Miss Hendricks ku-Icebo season 2. Ndikwanguye ke benana noBelinda, Miss Balls, the boss lady phayana kula series yethu ingu-Home Alone. Kuzanele lona wakwaNgqokozelo odlala ukuba ngu-Mrs. Lokovi ku-Icebo season 2. Uqobele indoda uthetha. Well, ngusonabile wakabhavuma lona odlala kuLinda kwiCebo. Yeah, udlala uLinda, siyaqala udibana iTV, ndiyaqala nophuma. Yeah. Well, ungalindela ntoni kwiCebo? Like kuba isikolo esicorrupt, itishara, sikhona itishara ezizamuyilwa lento bakhona ba-against, and then nombono ka wena umitsala ngapha siyaza uphela ithini. Njenge-inspector ndimane ukuthi gqolo ndibavizithela ukujonga isikolo sisaqhuba kakuhle na. Njengotishalakazi ke benana uMiss Hendricks, mna apha eSilulo Junior Secondary School ingqwalasela yam kukuba ndisibe semva kwabantwana ndibathi ngqo ngobafaka uswazi. Andisiyazi ke into yoba kwavela umthetho wokuba kuthiwa abantwana bangabethwa esikolweni. Eyona nto ndiyibonayo mna ibe ngunobangela wokuba kwande ubundlobongela kwesi sikolo yile yokuba kwathiwa uswazi phantsi mazingabethwa i-student. Mna andihambisana nayo loo nto tu ngoba kaloku isimoshile isikolo sethu. Siyasebenzisana ke ngamandla. Utishara kuthiwa imilenze mithathu, ngutishara, ngumfundi, ikwanguye futhi nomzali. Uba ngabana abazali bangancedisana nathi siyaqonda uba esi sikolo singaqhubeka sibheke phambili sibe neziphumo ezincomekayo. Usesenza lost ke serious. Yayabo ngizolike la video fondini. Andike nga video chori into nezile ku play point sijonga leqala. Like serious. Khona yabanga. Wena wawukhona ngale mina yithatha la mntana la video abantwana. Kodwa umnqandi chori yakho like serious. Ningafani. Amanzi. Umusho ngomntana ngenzayo. So ke futhi nje imqoqo intombi yesiqongo kuzilalezana. Like VIP ka sekuseni ungicela lona. Wazi ngicela lokho. Ndidlala samjoke kubana ngicabule kuseni. Molweni, igama lami uzikhona Wexe and kwiCebo ndingukhunjulwa. And eyona nto eyi-difficult apha kwirole yam into yobana mna kwafuneke ndiziqhelise noba ngumntu othetha oko, and then andingangalaa mntu mna uthetha oko. So ke ngoku ibe yeyona nto inzima, but ke ndafitha in and ndiyazibona ke uba ndiyakwazi shem uba qhafuqhafu because uthe mani qhafuqhafu. Otherwise besides that yonke enye into imandi. Molweni nonke babukeli, igama lami ngulima Angel Nkwenkwezi. Yeah, kule scene yethu kule film siyishutayo Icebo ndi-actor njengoPriti. Enzima kakhulu for yona. Yenze into enzima kakhulu engingayiqhelanga, kufuneka ndenze i-blow job. Ndaqala ukujongana ne-character enjalo ebomini bam and bendiyoyika because hey, cingele umama wam endlini yabantu ababukelayo, so it was very difficult. But otherwise I think ndiyakwazi ukuqhelana nayo ngoku, and as an actor kade kufuneka uqala ufunde izinto zibe nje because there's more to it. So yeah. Molweni, igama lami nguBokuhle, fana ngisikilisha and the-actor izungu uHlumelo. Yeah, kama ke phandi backstab bona like ndithi lapha ngibe ndiphanga ndithi ndiphanga bona. So yeah, ekhonzima kangako this character. Isabel, Isa. Shi. Uyo no mislo.
Uyobele. Mani, wo, molo ngithi ndingamuda ngantoni? Uyandibulisa. Nokutshilo manje lapha esikolweni. Nibetha umntanami. Ithi ndeke ngamanyundu lana nenzo kusisikolo. Kwenzeka ntoni apha kusisikolo misini? Mama, kanti wethu. Akhona. Ngisenzele ntoni mntanami? Miss Hendricks ndibethwe Mr. Kong uthi ndiyame ndipapasha. Ima wo. Uphi lo Mr. Koyo? Uphi lo Mr. Koyo? Mama, simamele umntwana wethu. Uthi Mr. Koyo uhamba upapasha ividiyo wena? Ividiyo kaPrint. Niyambona ba unjani mntana? Nivumelezile izinto ezinje kwisikolo? Molweni, igama lami nguPhulani Khene. The-actor kuLicebo. Ndingumama ka-Akhona. Oh yeah, futhi bangumama. Akho lula. Because nendazi bantu nguNokwanda, uSins andinamdala. So, into bangoku ndizo-actor ndibe ngumzali womntana. Ibinzima but ke ekame ngexesha yawuqhela. Ewe akhona into mengala. So, ndimfundisa into ezininzi. And ngoku akho lula kakhulu. But ekame ngexesha uyaqhela ba okay xa ungumzali ufuna kube ne-responsibility ozenzayo endlini. Yeah, umama ka-Akhona ongamameliyo esikolweni. Molweni, igama Anishiye Mkhotheli. Ndi-actor kwi-Icebo as Akhona, ngumntana ongamameliyo kakhulu ohlale esenza ingxaki esikolweni. And since i-first time yam so bengaqilanga. But ke ikambe ngexesha ndiye ndaqhela and experience kakhulu. Sitsho ndazazi nezinye izinto ebendingazazi. Yeah, Icebo season 2 ke liyaqala udlala nge-3 kaDisemba apha ku-2018. So ndicela nilindele kakhulu, nilindele ngomonde, nilindele ngomdla omkhulu. Siniphathela udlwabevu lo mboniso wase-TV-ni. Into esenizilindele phana imfundiso ikhona kakhulu kuba nothi kuyo yonke indawo kowumxhobhozo sozongakwazi ungcwenge sethu ufumane into osela xa unxanile. So zinilindele man like entertainment guys. Yo like small ikazi yabo like abanye abantu bayarelate kakhulu because bake baze experience izinto ezibukila kanje ngezipha yabo Icebo season 2. Kubaluleke kakhulu ukuthi usilandele isitori kusole ekuqaleni size siyophela ukuze ukwazi ukuthola imfundiso ekusona. Ngoba uzoqala ekuqaleni uzobona engathi nje abafundi badlobongela kwenzeka yonke lento kodwa ungagcina ungabonanga umphumela ongasiqedanga. So uhlale nathi size siyophela uzobona imfundiso khona. Ziningi izinto ziyenzeka and imphumela khona, imfundo ikhona. Guys, don't forget to watch Icebo every Mondays from the 3rd of December. It's gonna be lit, guys. Come and witness the late nights. It's gonna be lit. Channel 263. Ingaphosa guys, soba mnandi. Uzo-enjoy into emnandi. Imnandi yahlekisa but iphindile ebuhlungu but injalo ke ningaphosa, ningalibali. Channel 263. Come and witness the lateness. Don't miss out.